Welcome to Kingdom of Arakan TV. Buijjón ze? Ei Abu Ammaror dikké asé mehenotor bodolote aijja de asé Bormare sáf gorí dóngco gorí félai diba Abu Ammar. Allaye zoriya banaiye de. Te tuñí no dekó niki? Tuáñra Yurub ola no dekó? Dekó de ki ar? Ki dekó tuáñra? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mor muhtarom aziz Rohingya mozlum baf báiyain, Rohingya mozlum baf bái maa boinain zedún asó, beggúnor hañsé de ki asé ekkán zoruri hóbor loiyóre añí onorar muntu házir óiyi. Sobse foila tamam tarif ar cúkur Allar, zibar kobzar mazé añár jan óite, alhamdulillah, sáre ke sáre duniyar mazé zedún nizam sistem asé, in beggún hí Allah subhanahu wa taalar kobzaye kudurotor mazé hár gorí hár sekend. Yiánor uore de ki asé, añára kolmawala zin musolman así, musolmanor iman. Tóile yar age takriban 700 bosóror age Islamor wakiya bútottu, history bútottu ekkán de ki asé wakiya añí onorar muntu foila cúrur mazé pec gorír. Ki buli hoilé? Tóile musolmanor badcá, mana to Amirul Muminin, híbar nam óilde Mutazim Billah, Mutazim Billah. Tañr de ki asé Darul Hukumot óilde Erakor mazé Bagdadot. Tók ei dour híbar mazé mor muhtarom aziz, Spain hoó de zaga híyanot onora kamajin gorí só, mizan di só, compare di só, Erak loiyóre Spain hoó de yián Yurupor mazé hoddúr dur óibo fán lage. Spainor mazé dour híbat mazé uggwá Yuhudiye musolmanor uggwá maiyafuare galsai uggwá sual maijjé. Tóile maiyafua íbaye sual íba háiyore tóile de ki asé Erak zikka foijjé, híkka firiyore de asé dhak maredde, "Ó añárar Amirul Muminin, Mutazim Billah, more hoó de Yuhudir de ki asé maincé maredde, yiánor insaf onore mui domor, yiánor bisar one goríbolla buliyóre mui de ki asé onor hañsé insaf domor, añí añárar Amirul Muminin." En hoi añár mar hálai bái kende dhak maijjé hontú Spain, Asbaniya hoó de ere, onora Arabir mazé Spain, Yurupot. Yián to zettót mazé ikka muk diyóre, Erakor uzu muk diyóre dhak maijjé. Tóile Yuhudde ite de ki asé, mazagot aiyóre hoó de, há? Hoó de tui entú tai hoó de de ki asé, tuáñrar Amirul Mumininore, Mutazim Billare hoó de dhak maredde, há? Híbaye hoó de fúinne, fúnibo? Héen hoói de ki sual aró dúa gomaijjé. Afzal goi, mor muhtarom dustó. Tóile age zai. Onor buddí, onor akole, onor demake ham lone. Spainottú dhak mariyóre uggwá maincé Erakor mazé fúnai faribó né? Óite no fare. Házir goi. Tóile age zaiyóre bout mac baade tóile tejarot ola zin niki siboye de mokol asé, businessman okol asé, tóile héçe bútottu de ki asé, uggwá maincé Erakor mazé tejarot loi giyé de héçe, Ei baccá dol óiye, Mutosim Billa loi dol óiye. Dol ói hotábattára hoór zomana ibát mazé ki asé, tarár de asé solasol beci de, sada sida, hána mani sada sida. Honokkán foór goru taráttu no accíl. Tóile sódor ibá loi de ki asé, sódor ibá baccá loi dol óiye, Erakor baccá loi, Mutosim Billa loi. Toi dol ónor fore, tóile tará kessú hár. Hotábattára mani hoiyére kessú hár. Hé durot mazé moóci báiye de asé, Cék Waded de, ai Amirul Muminin. Eto masor age, eto tarikor mazé, ói, endilla uggúa Yuhudir fua, Yuhudi ki uggúa Musolmanor maiyafuare de suwaraiyé, maiyafua ibá hoóde ki asé kende? Suwari ibá háiyére, hoóde Erakor kafiri muk diyére, hoóde endilla gorí dhak maijjé, ai hoóde añárar Amirul Muminin, one hoçé? Añáre hoóde Yuhudiye de ki asé maredde, insaf yián onottu gorá foribó, héen hoóde de ki asé dhak maijjé. Dhak zettó maijjé, hoóde Yuhudir fuaye de asé, yián dekíyore hoóde mozak gorí aró duwá uggúa hoóde suwaraiyé. Hoóde tuliyós hoçé hoóde ki asé, baccá roiyé hoçé hoóde hontú hoçé dhak maror. Eén hoi mozak ot hoóde aró uggúa suwar maijjé. Tóile hotá de ki asé, zettór mazé de ki asé, karguzari. Baccá zibá Mutosim Billa asé, ibáre sódor ibá zettór mazé Espenottú giyé de sódor ibáre félai diyé. Baccá sábe átor mazé kessú accíl de háibar hín de ki asé, fouran átottú félai diyé. No há. Toi no hái baade ibáttu hotán taakid gorí gom gorí loiyóre de ki asé kende? Tóile ibá Espaniar uzu, Espenor uzu firiyóre, tíyaiyóre de ki asé? Ei Amirul Muminin dhak dedde, "Ó ma, ó hála, tuáñr dhak de ki asé, Mutosim Billa Amirul Muminin hoódde ibá fúinne. Incáallah, Allah zodi añáre háyat raké, añí yiánor insaf onor muntu añí háyat rakíle Allah añí gorí diyum." Héen hoi de ki asé kende? Espaniar uzu tíyaiyóre ki goijjé? Dhak maijjé. Tóile zogói añí hotá baiththá mazé loi aiccúm, lamba no, añár moksód yián. Tóile age zaiyóre ibá fouran de ki asé, 50,000 militari nal goijjé. Mutosim Billaye Amirul Muminin Erakor zominor uore 50,000 de asé mujahidin nal goijjé. Nal gorí de asé, kafalar mazé híba de ki asé, nize bade hissá loi. Tóile sódor ibáttu de ki asé, ítar malumat edres pakka gorí loiyóre. Tóile fouran de ki asé kende? Ibá Espenor uzu bairi sofor. Tóile tokriban 3 mac ya de ki asé 5 mac baade Espenor mazé foóñiccé goi Amirul Muminin. Foóñsonor fore tóile de ki zaga yiánor de ki asé hóbor loi, tóile de ki zaga yiánor de asé mane ki, tóile de ki asé gíri félaiye. Raitor thaimor mazé, raitta zaga yiánor de asé gíri nal nita gorí raikké. Tóile gíri baade tóile baccá nize baade ki asé, raitta de asé, dour gorer de, zaga yiánor mazé. Dour gorer de ratiya. Tóile hoóñjja ham gore de, hoóñjja ókkol asé, sino de, dot sur tori bana de. Hoóñjja ókkol aksar ham de asé, raitta gore, kala dinor mazé gorom beci, oinor ham to. Tóile héçe de asé hoóñjja ókkole dó bana suri bana de, héçe bari mare de, luwat mazé héçe de asé ki hoó, bor mattul mariya uggúa táke, sera badiri. Bor mattul mariya de asé, mattul mari beci mazé hoó de, mattul ibá hoó de, mara modde hoó de, Mutosim Billar matá sai. Mattulor bari hoó de ibá mara modde, Mutosim Billa zibá de asé, musolmanor amir asé, ibár matá sai, fottí barir mazé héen hoó de, awaz de ki asé, ibáye raitta dour gorer de, lelar gorer de, ibár hanor mazé aiccé. Tóile ibá buzí no fariyóre, buzí no fariyóre, Tóile dorza baijjé de ki asé, yián de asé, mane ki, tará de asé duan kúli baade, ibáttu fusár lodde, ibá de aidi fusár, ibá asár hono alamot uddá nai. Hoó de bái, tuáñra de asé endilla ekká ham gorór, tui eçé hoó de Mutasim Billah hoó de ibá de elakar mazé, tui tuñí bari maródde dot. Tóile ehón bari den foredde dot mazé, tuñí maródde Mutasim Billar matát mazé boi hoó de moksód ki re bái? Ibá hoó de ki hoitam tuáñre? Hedin na hoó de ya, uggwá hoó de Yahudir fuaye, hoó de ki asé, uggwá musolmanor maiyafuare hoó de ki asé, suaraiyé. Maiyafua ibá hoó de ki asé, Erakor ketti aiyóre, tarár hoó de zibá niki Amirul Muminin asé, ibáre hoó de dhak mariyóre hoó de, ai hoó de añárar Amirul Muminin. Há, añáre hoó de Yahudir fuaye de ki asé, maijjé, tóile de ki asé, onore añí bisar didde, onottú añár bisar gorá foribó. Héen hoi dhak mariyóre zettót hoó de hoiyé, Yahudir fuaye de ki asé, suar hoó de aró hoggwá maijjé. E hotálla buli ore de ki asé, hoó de mottú de ki asé, ocánti laiyóre, e hotá híyan de ki asé, hoó de mor zubanottú bair de. Hoçóre hoó de Mutasim Billah, hoçóre hoó de ki asé, Spain, hoó de en tuaiyóre ibá hoó de insaf gorí fare niki? Héen buziyóre, hoó de ki asé, mui de ki asé, kende barbar hoó de mor zubanottú hotá híyan neele. Héen zettót mazé de ki asé, karguzari diyé, ibá aste gorí fúniyóre hoó de Allah háir gorouk. Toi neeri giyé goi, híyanttú hotá buz faile de ki de, wake sahib, Yahudde de ki asé, añárar ma hálare maijjé de yián hotá de asé, bilkul sahib. Ar zogói, tóile beinna zettót mazé bil uiththé, tóile de ki asé, tarare de ki asé, giri felai. Tóile ei tarare de asé, Yahudir fua, ei tarare de asé, tuaiyóre dóri, hora mari, siyol di de asé, kende zondil di bañdí. Tóile añár ma hála ubar de ki asé, patta loiyó, honnot ta de. Ei tarare direct zondil di bañdí de, mujrim loi zale loi zaiyóre, tóile añár hálar muntu loi zaiyóre, tiyagare hára gorí de asé, hálare nelaiyé. Nelai bade hoó de, "Ó ma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Toi hálaye hoó de, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi," hoó de, "Honna?" Ó hála, yar age hoó de ki asé, onore Yahudde itunore maijjil de. Toi hálaye saá de hoó de, "Wake sahib, ite maijjil de." Hoó de, "Tuñí honna?" Hoó de, "Tuñí dhak maijjila de Mutasim Billah buli hoi. Erakor zobinot mazé dhakiba," hoó de, "añí fúni hála, dhakiba, añí fúni." Hédin tiyari goijjé hoó de, aijja 4-5 sófor goríyore. Hoó de, añí aiyóre de ki asé, itare dóri, onor muntu házir goijjé de, añár nam óilde Mutasim Billah. Tóile hála taajjub. Ehón hálare hoó de, "Insaf añí onor muntu gorí dir, añáre bisar dila one." Tóile hítare de ki asé kende, ibar gulam banai diye, hítar zedún zaidad accíl, in bekkún loiyóre de ki asé kende, ibare hawala gorí diye, mor muhtaram dustó. Hotá buzá zaicce né? Saiyo in de ki asé ene, kissá hoór buli dhariba saiyé. Ói imanwala, kolma foijjé de Rohingya koum, ma boin, baf bái, one ze, yiánor nam óilde iman. Yiánor nam óilde ki de? Iman. Islam hoó de ibá bekkúnor uore Allah subhanahu wa taala badcá banaiye zomin Allah. Aijja añárar de ki asé, bata malor dara de ki asé, aijja añárar gulam boinni, kaferor de ki asé, futbol boinni. Kiyá? Añárar bata malor dara. Ar zogói. Tóile ehón aiyó. Tóile 2012 mazé Rohingya koumore endilla gorí zulum goijjé Borma napak de asé, Buddhist koumore ye Mokar de Borma miliyóre. Hindu, Dum, Murung, Samma, beggúne miliyóre, e Rohingya koumore Arkanor mazé endilla gorí zulum goijjé, zen niki de ki asé kende husu kaçe maçe, 2012 biyanir hotá no hoói. Tóile de ki asé, ma boin endilla gorí rape goijjé. Farare endilla gorí fulai di félaiye. Aijjó foijjonto 3-4 lak manúic de ki asé kende, 6 lak no hodún de asé refugee de ki asé kende, IDP camp or mazé de ki asé. Hé loti 2012 loti aijjó foijjonto asé giri aicce. Ona dekór. One ze? Tóile endilla gorí háitte zendilla de ki asé, holiza nelaire kensa sabe háiye. Tóile tabar uore diyóre de ki asé, lamattú onjala diyóre. Tóile dawa liyóre soran daraman. Gaite. Mor muhtaram dustó, tar asé na, onar to beggúnottu? Tar. Abdu. Yá hono zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army hoó de yá accíl né? Ar ki yá asé né hono re? Sóiyi juab diyo. Ar ki yá 2012 mazé asé né? Onora hoto juab de, añí hoito nai. Tui yá kiyólla zulum goilló? Keén hoó? Há, zok. Tóile wokto ibár mazé Arkanor zominottú fanir mazé lami lami ore, añárar maa boinainde Mokka cóore ke firi firi dhak maijjé de, fosím mikká muk diyóre dhak maijjé de. Ó mor báiyain, ó mor ki asé, koum. Mok Bormaye añáráre endilla gorí zulum gorí diya, zeén niki deki asé, hosu adamán hári félaiye, gura gura masum ókkol rukba. Ó mor baf bái ókkol, bazi ókkol, maiyafuain dhak maijjé de. Tuáñra hono kiya, hono kiya, añáráre ekká modot goríbolla aiyó, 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 hóbor diyé de, dhak maijjé. Añí nize bazi fúinni, onora fúinni. Hotá buzá faijjó né? Tóile alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif ade cúkur Allar. Ei dhak ibá de asé kende, Mokkar sorzobinor uore, zibá niki añárar bucó buzi, jonot Allah sáb, ibáye fúinne, íbar kaid zibá niki deki asé añárar Maulana Abul Kalam Haidari sábe fúinne. Fúni baade hédin lóti fikir goijjé. Fikir gorí baade, tóile deki asé bilakér. Tóile zaga híyan ammá zeén gorí zaa foijjé, zeén mehénnot gorí tai goríyore, e Arkanor zomin mazé zaiyóre deki asé kende. Tóile Abu Ammar Jununi sábe, tóile deki asé híyanor fadlar mazé, tóile deki asé hára óiyore, tóile foila cúrur mazé deki asé, ziyán niki Bormar tana cók asé, ziyán niki border or mazé, nizor mazé, ahéri sokto tana cók híyanor maiyore deki asé kende sokto san gorí félaiye, mor muhtaram dustó. Tóile tana cókor mazé zibá niki kóke iye muk hoó, añára de kukuror muk hoiya, no buzó? Kóke iye muk zibá asé, ibáre guli mottor, no buzó? Tóile deki asé, félaiyore sinar uottú théng di, añárar commander in chief Jonot Allah sábe. Tóile deki asé hoódde, "Yao, မင်းတို့ ဝလာတာ ကြာပြီကွာ။ မင်းတို့ ဝလာတာ ကြာပြီ။ မင်းတို့ ကြားဘူးလားတဲ့။ ရိုဟင်ဂျာဆိုတာ ကျုပ်ပဲ။ Héen hoibar fúañre, hollattú aste gorí kende holla juda gorí di félai diba honna. Sinar uore théng diyore, ei bóli de añárar commander in chief, Jonot Allah sáb, zin niki añárar Al Yakin jamator sáñti ókkol, mor muhtaram dustó. Tóile gonimotor mal hín loiyore kende? Aramor sáñte loiyore, itarare jahannamot foóñsaiyore, tóile deki asé kende? Ba hefazotor mazé, Allar de asé hefazot loiyore, tara deki asé kende? Tana cókottú neeliyore giyé goi, mor muhtaram dustó. Tóile deki asé 3 din tirai tarai mora. Tuáñra zano ni? Ratiya deki asé karfi diyore, military truck loiyore, 3 din, 3 rait de asé mora añçaiye, tana cókottú. Onora zano ni beggúne? Mor muhtaram dustó. Bacólla ar zagat táini fare maincé, karguzari. 3 din, 3 rait deki asé karfi di maincé neelto no diyore. Tóile deki asé mora añçaiye de, in har mara de, añárar commander in chief Jonot Allah sáb, híbar zedún niki deki asé sifai ókkol asé, inor kurbanir dara deki asé kende, e kafer inor de asé jahannamor mazé rosid gorí diye, mor muhtaram dustó. Óine. Ab ehón. Tóile tarar kela. Onora deikkó, zano, beggúne hoi faro. Alhamdulillah. Tóile añár moksod óilde ki de, ehón Mastor Muhibullah de ki asé, wakiyat mazé endilla hodún báiyain, añár koum, Rohingyar húduttu neille de, Rohingyar zat. Yurop Amerikar mazé táke tara. Tóile tara endilla de asé sual ókkol gorédde, ki buli hoilé? Zibá niki hoóde, ARSA de asé, commander in chief asé, Jonot Allah sáb. Ibáye hoóde, 4 bosór ma ki goijjé? Añáráre hoóde de asé kende, by part part hoóde, tuáñttu añáráre de ki asé kende, hoóde buzái diya foribó. Añáráre de ki asé kende, explain gorí diya foribó, kúli kúli, full link de asé, añáráre buzái diya foribó. E hotá ókkol sual gorér. Hotá buzón aiccé né? ARSA ye ki goijjé de 4 bosór foijjonto, añáráre hoó de ki asé kende, buzái diya foribó, en hoi sual gorér. Zeén niki de ki asé, añárar báiye aibá, há? Añí bura no manir, buzók ar no buzók, tará zane ar Allah ibá to zane. Zibá niki de asé Abdur Rocid ko, ibá sual gorér héndilla, añárar báinde, héndilla sual ókkol gorér de lok fazar. Tóile híyanor mazé añáttu hoitó mone hoódde, añárar commander in chief General Ataullah sábe onoráre juab dibálla híbattú honó ekkán de ki asé ki important no. Ar onorá sual goríbar onoráttu honó ekkán authority nái. Híbattú sual goríbar authority onoráttu héndilla de ki asé kende nái. Kiyá? Onorá cúruttu lóti hálaf, jihador hálaf. ARSAr hálaf mani Ruáingga koumor hálaf. Ruáingga koum hoóde Islam, Islamor hálaf. Islamor hálaf mani tóile de ki asé jihador hálaf. Jihador hálaf mani Allar de asé commandmentor de ki asé tuáñra kende hálaf. Allar commandmentor de ki asé tuáñra bagawat goijjó de ódun bos. Etolla tuáñráre híbattú juab dibálla honó de ki asé dorkar no buli añí buzí. Hotá buzí no bái? Kiyá hoilé? Tóile onorá zedún niki Yurop, Amerika foóñiccó goi, ín de ki asé, Yuhudor de ki asé kende? Tóile de ki asé kende? Tóile de ki asé, tará sótkar fucá loi, tuáñra nizor zati tiañ loire Amerika, Yurop giyé de moj nái. Illa macállah hoi no fare. Tóile Yuhud Nasara hoó de ibá jihador hálaf. Tóile tuáñra tarár hócca loire de ki asé, héçe zibon zabon gorí, tarár fuañre táki, tuáñra jihador keéngorí muwafek óiba, yián óito no fare, tuáñrar kolob de ki asé murda gorí félaiye, tuáñrar zomir murda gorí félaiye, tuáñrar kolobottú Islamor háibotar de wokar ziyán asé, yián de ki asé Allaye nelai félaiye. No buzó? Kiyá? Tuáñra de asé duniyari dhoóñr buijjó, Islamore gótiya buijjó de ódun koum. Tuáñra keéngorí jihador support goríba, e hotalla tuáñra juab dibar honó dorkar no, no dibo. Tóile híyanor zagar mazé añí tuáñra juab di deháir. ARSA ye ki goijjé de 4 bosóror bútore? Short word. Phuin phuin lin lin. Attu tipin. 4 bosóror bútore ARSAr de asé jihador borkote, ARSAr hórkot lawcar bodolot mazé Allah subhanahu wa taala ye Bormare sáf gorí dóngco gorí félaiye, Abu Ammaror de ki asé mehnotor dara. Abu Ammaror, añárar commander in chief bucáu, General Hafez Ataullah sábor mehnotor bodolotor mazé Allah subhanahu wa taala 4 bosóror mazé gura Borma sáf gorí nasta naf gorí félaiye Allah subhanahu wa taala. In hár mehnot? Añárar commander in chief General Ataullah sáb óite alekinor zedún niki de asé báin ókkol asé, añárar de asé kende mujahid báin ókkol asé, einor de ki asé mehnotor dara gura Borma sáf gorí dóngco, nac, nac gorí félaiye Allah subhanahu wa taala. Deikkó na Abdur Rocid? Gom gorí kéyal gorí só sai. Keén hoó? Ehón zin niki cáhi koum Bormar mazé, Bormar hítara gór hára gorí, gór hára ói giyói. Tóile hítarar maa boin zin asé, inor rep soler. Tóile añárar main ducmon óilde honnúa? Dehá didde Abdur Rocídore ar Yurop olare. Ítarar main, añárar main ducmon óilde honnúa? Zibá niki NLD hókumotor gura set fue. Híbare sáf gorí Allah subhanahu wa taala ye de ki asé kende, 45 zonor uore head ókkol. Tóile de ki asé kende, ziyolor bútore golai ze detention-or mazé. Sual zuwab udda nai. Héçe mara foribó ítarattú. No buzó? Tui hone goijjé de? Abu Ammaror mehnotor bodolotor mazé de ki Allah subhanahu wa taala ye gura hókumotor de ki asé kaf gorí félai, ziyolor bútore golai. Tóile ehón public zin asé, military zin asé, einore tara tara marai Allah subhanahu wa taala ye dóngco gorí félaiye. Bormar mazé no hono hókumot asé, no hono kessú asé. Ehón tara wacca tiraca moredde, tuñí zano ni? Ín kiyór dara óiye de? Kurbanir dara. Allah kurbanire endilla fosón gore, zen niki de ki asé, Allar ahéri fosón óilde kurbani ki de, ekkán de ki asé, lour fura, sóiyi hádis, ar ekkán de sukor faní. Buzzón ze? Ei Abu Ammaror de ki asé, mehenotor bodolote, aijja de asé Bormare sáf gorí dóngco gorí félai diba Abu Ammar. Allaye zoriya banaiye de. Te tuñí no dekó niki? Tuáñra Yurop ola no dekó? Dekó de ki ar? Ki dekó tuáñra? Nauzubillahi min zalik. Te hoitó sailam de mor bái, buzile hotá lamba, añí de asé baiththá mari aiyír. Te onora dehái dilam, hás gorí Abdul Rocid óite, onor de ki asé, ze niki de ki asé, endilla kabinet ola asé, tuáñrar fare. Itarar in dehái dite, buzzón ze? Ar no buli hoi, ar inkar goró, inkar goró, taile tuñí añár loi face to face añár loi hotá hoó. Añí óile añí eçé dawot dile añí eçé aiccúm, incállah. New York or mazé aiccúm, one hoddúr asé eçé aiccúm, incállah taala. Allaye solai diye, hono muckil no. Boire hotá hoiyum. One uggwá ar bái, onor baade Yurop Amerika zaiyóre de asé, onor zomir de murda ói giyói. Kiyá? Yahud Nasarar de sufil háite háite, Yahud Nasarar donation háite háite, onor de asé zomir murda ói giyói, hé imanor hono alamot to nai. Zodi aijja imanor alamot táito, onora kúci zahir goittá, onora híba laf milaitá, onora híba mocuwara loiyóre ham goittá, onora bout kessú gorí faittá, lekin onora bon. Kiyá? Yahud Nasarar hátor mazé onora de asé pending, 24 gonta. Leo, bama lou, me alo ke maro. Ya metha, chano tire dare. Buzzón ze? Hanna kela bekar hotá hoór hotún koumore. Koum bekum nai. Koum de asé 98 percent supporter sar. No buzó, in honodin bigiri no, no bigiribo. Lekin Allah imtihan loibo. Zin niki sóiyi morail wala, iman wala asé, in honodin no bigiribo. Zin niki de asé, hosu fatar uore asé, in bigirit fare, añí de asé, no buli no hoiyum, buzzón ze? E hotá Allah, hotá buzibálla kucíc goró. Há. Elom óilde Kuran de hádis. Asmani elom, Allaye zin diye elom, in óilde elom, in banaiye elom, duniya beggún. Buzzón ze? Tóile history kúli so, Daud aláihis salamor zomanar mazé, uggwá de asé masum, matin zanar fua de asé, kemde khetin no fai, gaib gorí félaiye. Gaib gorí félai de ki asé, ma beca beci perecan, hañdir fua gaib ói giyé goi, hoçé giyé, hañdi giyé, tuwai no far. Tóile age zaiyóre hóbor far de uggwá maiyafuar áttu no faiye. Tóile ei maiyafua, ziba fua hañdi giyé, íba zaiyóre de ki asé, ei Sulaiman aláihis salamore zaiyóre de bisar diye. Toi Sulaiman aláihis salame de ki asé, kende híbar de asé, kaman diyóre de ki asé, kende házir goijjé kuthor mazé. Házir mazé házir goijjé, házir gorí baade mamela yián sisai goijjé, yián investigation goijjé. Gorí de ere mamela de asé ki hoó, uba añár fua buli dabu gore, íba yó hoó de íba añár fua, fua mati no fare, gura fua. Tóile age zai, tóile Sulaiman aláihis salame de ki asé, híyanor de asé investigation goríyore, tóile de ki asé, faisala diye de ki de, zibar fua no, híbar ikká faisala diye. Ki insan hodin háta, insan to golot. Faisala kiyólla diye de, ubar hañda, rañda dekíyore beci hañde ri. Hóde hánna mor fua dabi goré de, hóde mor fua. Íba hóde misá hotá hóde maiyafua. Ziba real ma asé, híbare misá tórai félaiye. Ubar de asé mane ki natok, natok goríyore. No buzó, héndilla insan asé zobinot. Uba natok gorí hók mar de asé mane ki nokoli banaiye. Tóile nokoli ziba asé, íba asól ki? Toi digiri de ki asé, íba híbar fua buli. Tóile ahér anjam de ki asé? Tóile fua bále de asé ma nozar goni hé giya falok ma. Tóile hé durma de ki, Sulaiman salam de ki asé, hí Daud salam fua, íba gura accíl. Tóile íba yó hoó de, hoó de, ó hala fua, hoó de tuáñr háti ne. Hoó de uá kiyó fut, hoó de mor fua íba. Hoó de uá hánna, hoó de natok gorí, mor fuare hoó de mottú cinai gori zar gorí. Tóile fuaye, e gura fua íba etiya ere hoó de bafore, ó ba, insaf hoó de en no. History, en fara gala hotá hoó de no. Islam óile in sinon sa. In zodi no sine, moshe iman ugura honodin kara tani faribo. Iman corot. No buzó? Hoó de ba yián insaf de ki justice no óiyo. Hoó de kene? Hoó de golot óiye. Toi hoó de kene? Hoó de añí gorí insaf. Ejaz duare. Hoó de gosse abo. Tóile íba yó hoó de, Hoóde tuiyó dabi gorór fua ibá, tuiyó dabi gorór. Hoóde ma duwa boner. Tuáñra hañdan añára dekíle hoóde ki asé, kenne añára forok gorí no farir. Hár no hár. Há, añára forok gorí no farir. Ehón de ki asé, añí goijjóm de insáf hoóde yián tuáñra maniba né? Ibá perecani giyé, ibá ettú ma asé ibá. Hoóde hoón asé, beggúne hoóde hoó. Hoóde fuaware maáttu haçiyóre hoóde añí dibá goijjum kiyólla, dinizon ziyá tuáñra fua ibá, dinizon tuáñra toiyar. Dinizon ma kuwalore añára kengóri forok goijjum. Hoóde fuaware maáttu fúan gorí hoóde de asé, siri felaiyum dole haçi. Hoóde ezzone ekkán ekkán diyum, tuáñra hoóde cúndori de asé, loiyóre zogói. Hén zettór mazé hoiyé, hoóde ezzone fua ibá no fa, añí hámaha insáf hoóde insáf, fua ibá bák gora foribó. Ezzone oddók oddók diyum, tuáñrattú hoóde ki oddók za foribó. Eén zot hoiyé, nokoli ma zibá asé, hoóde tóile thík asé. Bacá sáb thík asé? Hoóde bák goró. Há, te ar kene insáf eén hoilé hoóde bák gorí félo. Ere hoóde mondokká hoi farir né? Tóile ehón dó dó aní fuar de maáttu neaiyóre, dó de ki asé, uottú engori diyé de sinema bazaiyé, mani diyé de abar bazaiyé. Hé duror mazé zibá riyal ma asé, háñti ma asé, ibáye hoóde, "Ai bacá sáb, fua ibáre no háitto, bák no goijjó, añí no roiyum bák. Añí oddók no roiyum, híbare guñça di félo." Eén hoi zettór mazé de asé, sóiyi maye awaz diyé, háñti maye, ubáye hoóde bák gorí félo, ezzon oddók oddók loiyum, ibáye barbár eén hoó. Attú ma asé de ibáye ki hoó, bák goró, ezzon oddók oddók loiyum. Ibáre fusálé ki hoó, añí oddók no roiyum, fuaware no háitto, zane baccí goró, tóile de ki asé, ibá hoóde ibáre di félo. Eén zettót hoiyé, tóile Sulaiman aláihis salame de ki asé, buz faile de ma hon no diya. Nizor ma fuare háitto dibo no ze? Honodin no dibo. Tóile nizor ma de ki asé, híyan zettót faisala diyé, Sulaiman aláihis salame de ki asé, dhigiri diyé ki de, ibá tor fua tuli zagói, tui batel zútha eén hoi ibáre sáza diyé. Hotá buzón né mor moton dustó, moksod ki de ar? Tóile aijja Mistar Muhibbullare maronor mazé, tóile de ki asé, nokoli ma ókkol endilla hañde hañde de, zen niki dekóiya de ki ore de ki asé, kende tahattú sorom ai zargói. Dekér de ítarattú, YouTube moiccé, mim tuccé hoódde. No buzó? Goríyattú sorom no lar, dekóiyattú sorom no lar, mane e mamela. Tóile ehón de ki asé, héndilla tuáñrar nathok dekíyore, dekóiya sormar. Kiyá tuáñrar hañda, Muhibbullár fettu de, Mistar Muhibbullár fettu de, hoilla zir zar goijjé onorattú. Lekin añí zani de, onora beggún Mistar Muhibbullár hílaf. Muhibbullare keéngori dóngco goríbolla tuáñra 24 gónta pre-plan or mazé accílam de odún bos. Aijja Muhibbullah de tuáñra duniyattu juda ói giyói, tuáñra Muhibbullar fokkór mazé ki asé hañdor de, hín de asé Rohingya koume buzé. Hín attú. Ki de? Hín attú. Tuáñra mori zagói de sirif ekkán ciz loi ki de? Mistar Muhibbullah kende Rohingya koumor bútottu, kemor bútottu de ki asé kende eto boro uggwá lidar boni faijje. Ibáre keéngori hótom goijjum, Europe, America, United Nation or mazé zaiyóre de ki asé hotá hoór. Há? America de super power sodor zibá niki president Donald Trump ere hotá hoór. Tuáñrattú híinor dara gúm asé né? Ibáre hótom gorí hoódde prai 24 gónta. Aijja hé moul hañda hañdi gorér hoódde óile, koume biccác gorí falla né, koume bekuf nái. Koum ibá bekuf asé buli buzódde óile golotor mazé tuáñra. Ó Europe, America, zin niki de asé, jihador hílaf asé, tarare hoódde. Tuáñra golotor mazé. Alhamdulillah, 9 October or din añárar Commander in Chief General Bucca Muji Hafez Ataullah sábe endilla training diyé de koumore. Hé din loti de ki asé koume buz faiyé de añárattú ki goillé? Añára gulamittú azad ói faijjum de. Híyan tará buz fai felaiyé, ítarare tindan diya no forer. Na buzó? Koume bekuf nái, tuáñra hañdor de, indi ki asé, kiyór hañda hañdor de? In koume beggúne buzí fare. No buzé hátalla, in cúri zon behétor óibo, onorare request gorá zadde. No buzó? Incállah, hók hók, batel batel. Hótom gorí dibo Allaye. Allaye batelore batel di no dúe, safai no gore. Allaye batelore diyé hók diyé safai gore. وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Allaye batilor muúntu hók aniyóre de asé kende batilore mithai félaibo diba. Allah subhanahu wa taala, Allah mojud, Allaye dekér. E hotálla buli mor bái ain, kiyólla koumore gumra goríbolla kucíc gorór. Aijjó foijjonto ekkán kucíc gorór. Endilla ekkán sunari mouka añáráre Allah pake diyé dé. Há, 70 bosór foijjonto añára edike zulum gorí aiyí dé. Ei Mog Borma, há, napak de asé Buddhist koum ine. Hondilla gorí zon tuáñra añára bahár muluk kiyólla aiccé dé? Beraite aiccé dé? Há? Gairot furan óiye né? Keén hoó? Aijjó foijjonto Mog Bormar dalali goríbolla kucíc gorór. Aijjó foijjonto Yahud Nasarar dalali goríbolla kucíc gorór. Nizor koumor paáñr mazé aijjó foijjonto aibálla kucíc no gorór, mor moton dustó. Ó bái ain, afsus. Córominda hotá. Keén hoó? Begairoti hotá. Aijja zodi tuáñra zin Yurop mazé asó, Amerikar mazé asó, onora zodi ettefakor sáte jamaat ibá loiyóre hát milai zodi tuáñra mumkin zaita, Allah subhanahu wa taala tuáñrare setara dilla zen niki de star. Wall mazé tara banaiyóre zen tara zen comkai dilla, comkaito Allah subhanahu wa taala. Lekin onorar de asé felor dara, onorar lokcor dara, onorar de asé intentionor dara, onorar de ki asé endilla de asé kende hamor dara, onora din bodin de asé goti zor goijjé koumor nozorot tuáñra hoibar né? Tuáñrar hono kimot asé? Abdul Rashid, tuáñrar hono kimot asé? Há? Tuñí hoódde koumor muúntu aijja añí wada gorí, tuáñrare héen goijjé, tuñí ki goijjó de asé ni? Ki ki goijjó de asé? Hoó hoçé? Há? La hawla wala quwwata illa billah. Borma dóngco. Há? Añárar commander in chief Ataullah sábor átor mazé Borma báñgi giyé goi, nac ói giyé, sotto sángri félai Allah subhanahu wa taala. Ankorib añárar right añárar diya za foribó. Ankorib añárar right añárar diya za foribó. Kori foóñiccé ai. Toi tuáñra ki goijjó? Gura duniyar mazé dekí asé, cót mocór ói giyé, tehón Rohingya, Rohingya hoór. Hátta ke Borma, Bormar bútore gura koume, há? Rohingya ညီအစ်ကို မောင်နှမတွေ ကျွန်တော် တောင်းပန်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ခွင့်ပြုပါ။ En hoódde fúinno né, Bormir mazé, ói Rohingya maa boin ókkol, añára golot gorí félaiyi, há, añára ekka tuáñra meherbani gorí maf gorí do. Ó Rohingya baf bái maa boin ókkol, en hoói dhak marer de dekí ni, hone na kiyólla neille de. Ei Abu Ammaror dekí asé, fiçar dara, marar dara. Tóile aijja koum ibár hálot dekí asé, Bormar hálot dekí asé, nile tuñí no dekó ki tuáñra? Dekó de ki? Ki dekó de tuáñra sai? Hoó sai? Háir, barhal hotá lamba ói zargói. Añí yián tuáñra rakíbolla cesta gorir. Tóile acá gorí tuáñra bái in fúniyóre, buzíyóre, amol goríbolla toufik nosib formok, koumore de asé unityr mazé aníbolla kucíc goró tuáñra onora. Tuáñra héen gorí hono basi zai no faribá, tuáñra hono kamiyab óiba no óiba. Kiyólla? Batil kamiyab ói no fare de in kitabi faisala. In Allar faisala, Allar nizam. Etolla tuáñra de asé gairotor mazé aiyóre, imanor mazé aiyóre, nizor koumore buhór lo, aijjó thaim asé. Kiyólla thaim gorí añára de asé mani kessú mitai muúntu foóñiccé, hasé aiccé Allah dile. No buzó, ARSA, ehón de asé aram gorér de, zirar de. No buzó, ful teiyarir mazé, ful de asé ki de, strong mazé, alhamdulillah. Onora en zodi ki de, i kessú nai, ken de, no, en buzón tuáñra bebuk óibo ya. Bebekufi óibo. ARSA ttu iman asé? Al yakin ttu ki asé? Iman, al yakin. Yakinor mani hámaha. Ki de? Hámaha añí hók loiyum, ita tu zalimor ttu hoi de. Loibo, loibo, Allah loi dibo de, inshallah. Ankorib foóñiccé. Etolla onora meherbani gorí inore dekí asé, kene plan bodoliyóre, sóhi Islami nozoriyat mazé aiyóre, onora de asé surrender óiyóre, tóile koumottu maf sai, tuáñra dekí asé, koumor ham mazé aiyóre de asé, hissá loibolla, añár torfóttu dawot diya zar. Toi añí yián ttu rakí niya. Toi hotá zodi age beci óile maf gorí diba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onar bái, Doctor Abdullah.